Ассалам алейкум, достар, бұл деген Азиз каналы, және де біз деген мен новый аккаунт алдым. Және де біз азбор жасаймыз. Қазір складтан бастаймыз. Қазір менде загрузка отыр. Қатып отыр өше Wi-Fi. Және де мұна қараңыздар. Бум бұрысты. Мұнау, мұнау. Айс. Мұнаны алмазын кек бұл. Әскілдік бар. Әнешіне әскілдік. Ода. Бега. Что у меня мама за это поняла? А вот набор давай. Он хорошо мазер. Мне белор. Мне без вока бер. Ека эштер без. Белый, не это за сюда. А с меня не видят ли? Короче, белый. Вот сюда. Ағарай, қарчы сынды бірдеме. Енді мен өзіме сет құралайым. Маған және де маған сет құрап беріңіздер. Дұрыс сет құралымын ежім осы. Осының ой. Сосын. Жаңа масқысын бай. Осы. Сенде, қазір коллекциядан бастаймыз. Волтер сауа берді, не пропускқа. Сол жинап жүрм. Бәрі өмейді. Бұна әнің кейіс тұрды қайдан. Бұна құлғайым мен. Анчур сынды. Енді арып жедан бастық. Кейтші. Ака дырқан нашы дәйміз, бірақ мұл бәдің әне сұда. Қапты кізге әржевілің ескен жоқ. Бүйіншке ғарай. Мүхеншке бәр бұтқынан кейм. Трабабик. Попугай бар. Так, мұнан керемш. Бұрыс әнім айттам, әнені. Болды. Адыржан құзеттім, енді біттам істеді көрістем. Мұналар. Тұршық мұналар. Мұналар. Есіп-есіп жүрем. Мұна мұнды. Және де ертен пропуск алғанда көтсем. Ака көтініш. Афака қол. Бля, бүгін қолынты жинамай қалай өтік. Ача. Жүрпті. Кеше, кеше қтақ қол.
Где газер нам добавить? Я тебе пропуск детский. Мама, мына ұнатсын, мына скин ұнатсын. Мына ұнатсын.